De ruft ihn aus den en héchste Huwene, hi senger Heelkeet an Ehrlichkeet, déi aus denger strahlender Schéinheet schéngt, Trauen op déi, wo du déngs du d'Offenbarung vun der Gréisst bass, de Kinnek vun der Ewigkeet an den Herr iwwer all, déi am Himmel an op der Erd sinn. Ech bezeien, dass duerch dech d'Herrschaft vu Gott a säi Räich an d'Majestät vu Gott a seng Gréisst offenbart sinn, an d'Sonne vun ueweger Pracht hire Glanz op den Himmel vun denger onwidderruflecher Veruerdnung strahlen an d'Scheinheet vum Onsichtbaren iwwerem Horizont vun der Schëpfung schéngt. Ech bezeien ausserdeem, dass mat enger eenzeger Bewegung vun denger Fieder däi Gebot sief a Kraaft gesat, Gottes verbuergent Geheimnis opgedeckt an alles erfënnt an d'Liewe geruff an all d'Offenbarungen eropgeschéckt sinn. Ausserdeem bezeien ech, dass duerch deng Scheinheet d'Scheinheet vu Gebieten entschleiert gëtt, dass aus dengem Gesiicht d'Gesiicht vun deem, no deem mir verlangeren, erschéngt an dass du duerch ee Wuert vun dir tëscht allen Erschafenen entscheeds, wouduerch déi, déi dir ergi sinn, zur héchster Herrlechkeet eropkommen an déi.